Ynne ka sngi kiwa chong chnong ka Khlieh Myntriang, East Jaintia Hills District, hapoh i yakhmat u Bring Dkhar wa u Liktor Dkhar da lai e ki dei thoh cha u Deputy Secretary ka JHADC, yow dawa pynman noh ya ka election jied waheh chnong wa thymme. Neiliang u Liktor Dkhar da ong u wa ka chuki waheh chnong hapoh ka chnong Khlieh Myntriang da man ko kawa thylli naduh ka 23 tarik u bnai October 2025, wei hawa yaklam wa u Deputy Secretary ka JHADC da kdaw cha u yei eh kiwa chong chnong, wa khlem da em u waheh chnong ym ye de ki u yoh ya ki kot ki sla na u waheh chnong, khamtam ya ka scheme ne ki kamwa pynkreh ka sorkar. Neiliang u Deputy Secretary ka JHADC da e u yei kular wow pynsmat ya kani ka kam neibynta i miat i bha ka chnong Khlieh Myntriang waroh kawi. U Liktor da ong u wa ini i lai e ki dei thoh cha ka District Council toh da i sur kiwa chong chnong, wei da soi lang leh ya ka chithi wow kyrpad ya ka District Council yow pynsmat ko yeini i kam, neibhah kam kiwa chong chnong da lai ki da ka luti wa jai jai, heiwa ha ka 24 tarik u September da dep e ki dei thoh cha u Dolloi ka Elaka Jowai wa cha ka Administrative Officer ka Jaintia Hills Autonomous District Council yow pynman jied waheh chnong da ka luti kawa khuid lyngba ka secret ballot. Ha ini i thoh cha u Deputy Secretary leh da kdaw wa toh u buh tarik noh ka District Council u pynman yei thap vote waheh chnong da ka secret ballot. Deiwa burom, ynne ka sngi wa da e u Blai i dei nang dei chait, wa yoh i lad u Blai chem ne ha District Council, kwah wa li e i leh ya ka kot u ye ki u pynman ya ka waheh chnong, ya u ye ki u pynsmat toh wa pynslem ki ka chnong Khlieh Myntriang, kamwa la chi bnai da kut ko. Itæ kwah i u ye u leh leh, yow ini District Council ka u chimkhia, yow u ye ka u pynsmat ya katæ u pynman noh ya ka waheh u thap waheh chnong. Toh ynne ka sngi na ka liang ka yong i kam ki nongchong chnong yong ka chnong Khlieh Myntriang, da ka sur yong paidbah, da ka sur yong ki nongchong chnong, da yoh i ka lad wow lai yachem wa u Deputy Secretary yong ka Jaintia Hills Autonomous District Council na ka bynta wow e ya ka dorkhas ka jingthoh cha uni u Deputy Secretary wa toh wa u pynman noh ya ka election jied waheh chnong hapoh ka chnong ka yong i, heita ha Khlieh Myntriang. Kam wow pynkynmoo wa ka sanad krehkaam yong waheh chnong lane ye u ong wa ka chuki waheh chnong hapoh ka chnong yong i da man ko wa thylli naduh ka 23 tarik yong bnai October yong u snem. Tæ da ka jingsñiawkhia neibhah kani ka jingpynslem wow pynman lane wow yoh ya waheh chnong wa thymme, booh jingeh ko lane em ko ka jingktah ya ki nongchong chnong ki yong i, neibhah lada kwah i ya ka residential la ym ye de u yoh katæ, lane ya kano kano ka certificate kawa i emkaam i na kti yong waheh chnong. Bad khamtam leh ye u ong wa lada i slem i wow yoh ya waheh chnong wa thymme, daw duh i chiboon ka jingmyntoi lyngba ki project lane ki scheme sorkar kiwa phær wa phær kiwa wan na ka department wa phær wa phær. Tæ da ka jingsñiawkhia ba ha ryngkat ka sur yong paidbah, ha ryngkat ka jingyasoi lang ha ka memorandum ka yong i, kawa i da booh i cha Deputy Secretary, da yasoi lang i kam kiwa boon ki nongchong chnong wa da em bynta lang ki, neibynta wa i kwah noh i wow yoh ya uni u heh chnong wa thymme, khnang wa ka chnong yow man ko kawa lai bait lai ryntih da ka jingem kitæ ki nongyalam lane wow pyndap ya katai ka chuki waheh chnong hapoh yong ka chnong ka yong i. Tæ man ko leh ka ye kawa sñiawsuk neibhah neiliang u Deputy Secretary leh da e u ka commitment, ka jingkular hapyrdi yong iwa yow chimkhia ki ya kani ka kam, khnang wa yow yoh noh i ya utæ waheh chnong wa thymme. Tæ i kam ki nongchong chnong i da kwah noh i pynman, neibhah ye u ong wa chiboon ka jingmyntoi kawa i duh i khamtam ya ki student, ki khynnah skur ki yong i. Kattu da dep exam final, daw chim admission ki cha ki skur kiwa phær wa phær, lane khamtam kiwa daw chim admission ha wow lai class cha ki bynta wa phær wa phær, ba emkaam bait ki ya kani ka kot na u rangbah chnong, na u waheh chnong. Tæ lada i ym em ya u rangbah chnong, tæ Tæ ktah ko chiboon ya ki jingmyntoi nadooh ki scheme sorkar, nadooh ki project kiwa wan na ka liang yong ka sorkar, na ni ki bynta kiwa phær wa phær. Tæ na ka liang yong i booh i leh ka jingkyrpad wa kamwa uni u Deputy Secretary da e u ka jingkular ha i, tæ i leh i kyrmen iwa ki u chimkhia ki ya kani. Kamwa u pynkynmoo, ha kini ki bnai wa da dep, da dep e jingthoh i leh cha u Pa Dolloi ha ka 24 tarik yong u September 2025, da dep e ki jingthoh wa toh wa neibhah ha ka chnong ka yong i kat ki snem kiwa da dep da jied waheh chnong ba i da ka majority. Tæ hynrei ha kani ka term ko wa kattæ wa ki nongchong chnong, kiwa boon ki nongchong chnong wa toh wa da kwah noh kiwa ka jingjied waheh chnong toh yow man ko ka jingjied kawa khooid kawa suba da ka mon laitlooid. Khlem da em wa pynbor lane khlem da em wa kino kino wa chah teh da kam ha kiwi tuan kiwa em bor. Tæ i da demand i na u Pa Dolloi leh wa toh wa i kwah noh i kam ki nongchong chnong i kwah i wow jied waheh chnong da ka secret ballot. Tæ da pynkynmoo i leh, da dep e leh ka chithi ha kini ki bnai kiwa da dep, ha kini ki tayaw kiwa da dep, da dep e leh ha ka AO, Administrative Officer yong ka Jaintia Hills Autonomous District Council, wa toh wa ka por ka chuki waheh chnong hapoh ka chnong yong i ym em de ko da man ko wa thylli. Tæ da e leh ka jingthoh, hynrei hadien kattu katni sngi i wym pu em yoh i ya kano kano ka jubab lane kano kano ka khubor. Tæ da pynman i i wow lai yachem noh ne ka sngi wow uni u Deputy Secretary. Hajooh i por leh da em ka jingthmu ka yong i wow e jingthoh leh ha uni u EM in charge yong ka political department, hynrei ym em yoh i u yachem o neibhah o ym em o ne. Tæ da ye pynpoi chithi hapoh ka office yong o. Tæ kyrmen iwa ka District Council hi u leh ko smat ya ini i kam na bynta ka jingmyntoi yong ki nongchong chnong. Bad i booh i leh ka jingkyrpad ya ka District Council wa u chimkhia kani ka kam katwa ki nongchong chnong yong i dang lai ki da ka luti kawa jai jai. Neibhah lada i slem i wow yoh ya u heh chnong, lehse daw em ka ye ka jingjia ka wym sñiawsuk hapoh ka imlang sahlang. Hynrei da ka jingpynsmat wa i yow yoh noh i yow tæ u nongyalam chnong, tæ yow man ka chnong ka thaw kawa khooid kawa suba, da u paidbah u jied u da ka mon laitlooid bad da ka mon sñiawbha ka yong u hi.